Tonlarca ağırlığındaki uçakların nasıl kuş gibi uçtuklarını biliyor musunuz? Aslında bunun çok basit bir fiziği var. Asıl güç burada. Bu motor saniyede binlerce kilo havayı içine çekiyor. Bu da uçağı inanılmaz bir itiş gücüne sokuyor. Normal bir yolcu uçağının ağırlığı ortalama 100 tondur. Tabii olay sadece bu değil. Aynı zamanda o devasa kanatların altına yüklenen basınç, uçağı asıl havada tutan şey. Ama merak etmeyin, buna rağmen uçaklar günümüzün en güvenli seyahat araçlarıdır.